Sali, zordi pou lemision nou dan Gran Sab ek Ti Sab, e zordi nou vinn zwenn bann zanfan ek bann gran osi ki pratik regat. Me pa zis sa, zot osi fabrik bann ti kanot, se koumsa ki zot apel sa. Nou al dekouver sa bann zanfan la. Alor isi, dan Gran Sab, Ti Sab, bann zanfan aprann fabrik bann ti kanot. Se tou sinpleman bann ti bato koumsa ki zot fabrike zotmem pou zot kapav zwe ar sa e anmemtan zot pe aprann fer regat. Alor la, nou ena Anjesh. Anjesh, sa se to kanot pou twa ki to'nn fabrike. Donk, explik nou kouma fabrik enn ti kanot, Anjesh. Premie zafer, ou bizin koup enn rafia. Enn rafia normal, apre ou fit li, ou plis li avek ou fit li. Kan ou finn fite, ou donn li enn form, ou bizin donn lao la ron, avek isi la, ou donn li inpe soz. Ou pran inpe kouma enn V, kouma enn triang. Kifer sa form la? Li vinn fer enn ti dekorasion, vwala. Avek fer li gagn enn zoli model. Enn zoli model, e osi ena so rol pou li zwe, non, dan delo? Li, soz, kouma li tini bato la inpe osi. Sa leman la, nou pa met li omilie, parski kan nou met li omilie, bato la pa pou ale. Kan nou bizin met li enn tigit devan, kan nou met devan, bato la pou li ale. Avek enn zafer inportan dan bato, enn gouvernay. Sa nou met li pou bato la gagn so direksion, nou vir ver li. Nou met li koumsa. E gouvernay la ki li servi? Servi pou nou fer so bann direksion, tousala. Li inportan dan enn ti kanot, dan enn bato? Sa ti bout dibwa ki resanble enn ti kanot, kouma apel sa e ki li servi? Non, enn sipo sa. Nou servi li kouma pou so tini bato la, depan direksion labriz, apre nou kapav vir li isi, nou tir li, nou pas li koumsa. Nou vir li, nou met li par isi. Anjesh, seki mo trouve osi, se ki ena de dimansion lavwal, enn tipti, enn gran. Eski ena enn rol pou zwe sa bann lavwal la? Wi. E ki zot rol? Par deryer la, li ramas boukou labriz, devan la, kan nou met li enn kote, kouma li pe pran so labriz, li pou al sa enn kote la. Avek nou ena so, enn apel lavwal, enn fok ladan. E kifer zot fer bann ti kanot koumsa isi? Pou ki rezon? Pou fer zoli. Wi. Depi konbien tan to pe fabrik ti kanot? Bien lontan. Sa se to konbien ti kanot to fer depi? Sinkiem par la. Anjesh, sa bann ti kanot la, li servi zisteman pou aprann zot fer regat. E kouma sa pase, ofet? Li aprann nou kote labriz, ki kote nou met nou lavwal, avek aprann nou, nou bizin ki kote, kouma nou bizin sanz nou lavwal, tousala. La, nou montre zot kouma nou pou ale. Donk, bann zanfan, isi, mo trouve ki isi, dan Ti Sab, Gran Sab, zot pratik ti kanot boukou. E se enn zour ki zot zwenn, oubien se toulezour? Kouma sa pase exakteman, ofet? Sak dimans, nou tou nou zwenn, nou sakenn avek so ti kanot nou zwe, nou al dan lamer, avek kan konze lekol, tousala, sa enn pastan pou nou. Apre, si nou kamarad pa pe konn ranze, tousala, nou ed li. Sakenn ed so bann kamarad pou met so ti kanot parey. Ler nou tou nou al dan lamer, nou zwe. Li enn kouma enn fun pou nou. Apre, ki dan bann konze lekol, sirtou desam, tousala. Lazourne, bann res dan lamer mem. E mo bann tiatia, bann la abitie al dan bato, be mo anvi swiv bann la, anvi vinn enn profesionel kouma bann la. Souvan ena bann konpetision koumsa dan vilaz, abitie get bann la. Ziska get bann la, nou anvi vinn fer parey dan bann la. Vinn kouma bann la. Mo fer regat parski mwa osi mo kontan fer sa. Li enn mari gran plezir pou vwayaz dan bato la, etan fer ale dan lamer koumsa. Et donc, Jérôme, kouma sa pase pou montre enn zanfan fer regat? Alor, deza, nou trouve ki bann la fer bann ti kanot ki ed zot boukou. Kouma, zisteman, ti kanot la ed zot? Li ed zot lor kote fason labriz, zot aprann kouma pou gid enn bato dan labriz, ki kote bizin amenn li, ki kote pa bizin amenn li, ki bizin fer ar li, ki pa bizin fer ar li. E lavwal la osi zwe enn rol ladan. Kan li bizin met ti lavwal, kan li bizin met gran lavwal, li depan labriz. Donk, zot aprann sa ek sa ti kanot la avan, wi, apre zot al dan gran bato. Apre al dan gran bato. E dan gran bato, kouma sa pase? Ki bann zanfan aprann avan? Dan gran bato, mwa, mo pran enn lexanp lor mwa. Mwa, depi laz 10 an, mo ti pe al dan gran bato mem. Kan mo ale, mo koumans aprann. Mo ti fer grat delo dan bato. Kan delo rant dan bato, savedir tir delo. Ok. Pli delo rantre, mo res tir delo. Ok. Ofiramezir, me patron ki par deryer, ki amenn bato la, li sanz mo plas, donn mwa enn lot plas, atrap lekoud lafog, sanze, ena kout al lor lema. Tigit tigit, aprann, aprann, tigit tigit. Pi ale la, li montre nou ki bizin fer enn lakord, si bizin kone kouma atase, li aprann nou. Ki lefe li fer lakord la, ena so bann ne ki mete ladan pou li pa large dan labriz. Lekoud fog, se? Enn lakord, li atas dan fog la. Dakor. Li inportan, li zwe enn gran rol, sa lakord la? Sa lakord la, si large, ki arive? Parey kouma enn ti kanot, sa premie ti lavwal par devan la. Si pena lakord la ladan, sa par deryer la, li pou travay, selman so lema pa pou travay. Dakor. Donk, gran lavwal la, li ena enn gran rol. Wi. Epi, seki nou remarke osi, ena enn sel lavwal, zisteman, dan sa bann bato la, konpare kan sa ki nou trouve dan bann konpetision regat kot ena de lavwal. Ki fer? Sa lavwal la, li tipikman rodrige. Me nou, Moris, nou anvi fer li enn tigit dan fason la nou isi. Enn zafer ki mo'nn trouve osi, se ki zot pe pran delo, zot pe zet lor lavwal. Wi. Pou ki rezon? Ena, aster ena tou kalite matier lavwal. Ena an parasit, ler pa traverse. Me get kouma nou, nou bann amater, nou pa pou servi bann lavwal ki kout nou ser. Nou aste bann lavwal dan lafwar, nou koud. Alor ena trou ladan. Kan nou aroz li, kan li mouye, okenn ler pa traverse. E bann zanfan, zot aprann ase vit pou kapav diriz enn bato? Pou fer regat? Zot aprann, non, ena letan pou zot aprann. Pou diriz enn bato, li extra difisil. Li vinn par etap. E defwa, ena bann zanfan osi ki partisip dan bann konpetision regat. Wi. Kot mwa mem, dan mwa mo bato, zis mo tousel ena 23 an, avek mo kamarad ki travay lor lema par devan, li ena 30 an. Apre, leres tou anba 16 an. Eski zot gagn letan zwe video game, al lor computer, fer bann aktivite ki bann zanfan ek bann zenn fer zordi, e si zot gagn letan pou sa? Nou pa tro res dan lakaz, swa plito nou vinn bor lamer, nou pran nou bann bato, nou vini ek nou bann kamarad, met enn ti paryaz dan lamer, tousala. Nou lazourne pas dan lamer, trwa kar ditan. Parfwa, nou met bann paryaz, swa avek bann kamarad. Alor, misie Bani, ou enn sanpion regat. E la, nou trouve ki isi Gran Sab Ti Sab, bann zanfan bien kontan pratik sa spor la. Si ena enn konsey antan ki sanpion pou donn zot? Pou vinn enn sanpion, bizin fer koumansman koumsa mem. Vedir koumans par tipti, koumanse vinn par enn lavwal, ler nou koumans par de lavwal, lerla ki nou vinn enn sanpion. Ok? Me sa semin ki zot inn pran la, mo trouv zot inn pran bon semin. Mo espere ki zot pou vinn a la oter, zot pou vinn enn gran sanpion zot osi, parey kouma nou. Alor, eski ou ena de, trwa ti teknik, evantielman, ki ou kapav fil zot pou zot vinn bann sanpion kouma ou? Wi, exakteman. Parski enn bato, premie dabor, nou bizin konn instal li. Nou bizin konn met so lavwal, nou bizin get divan. Si divan tro for, nou met enpe ti lavwal. Si divan enpe feb, nou met enpe gran lavwal. Se bann teknik koumsa ki nou bizin kone. Lerla ki nou vinn enn sanpion. Bizin ena lintelizans, bizin servi lespri e bizin met enn lamour avek sa. Kouma nou dir, tou bon zafer ena enn fin, e nou ariv a lafin de lemision. E nou remersie tou bann zanfan Gran Sab Ti Sab Youth Club ki'nn akeyir nou isi, dan bor laplaz, ki'nn montre nou bann ti kanot ki zot fabrike, ki'nn montre nou osi enn tipe kouma zot doue pou fer regat, pou diriz bann bato. Alor, tou sa ki nou kapav dir zot, bann zanfan, se bonn kontiniasion dan sa ki zot fer. Se zis zoli trouv sa ki ena bann zanfan ki interese fer ot soz, ki, par exanp, al devan enn computer ou sinon, fer video game. Me se osi bon fer bann spor kouma bann zanfan de Gran Sab Ti Sab. Alor, randevou la prosenn fwa. An atandan, nou dir zot, bye bye. Bye.